วัสดีครับฟิล์มสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กล่องโป้งเกมมิ่งนะฮะ Sensitivity Edit Key USAD Control Mouse 1 Text Screenshot F5 Pauseสวัสดีค่ะอินดี้รอดูอยู่สวัสดีนะครับมาเรามาเล่นเกมที่โคตรจะอินดี้นะครับเกมนี้ The Staney Parable นะครับผมไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะฮะซึ่งกดมาเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็วันนี้ก็มาคนที่3สวัสดีนะครับผมตะเดี๋ยววะผมต้องสวัสดีนะครับเดี๋ยวผมขอไปแชร์แป๊บหนึ่งนะฮะแชร์ The Staney Parable เกมที่นี้ก็มาไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่านะฮะแต่อยากจะเล่นนะฮะ สวัสดีครับผมพัชราภาชัยเชื้อนะครับสวัสดีโอเย่นะฮะ Hello it's me โอเย่กลับมาแล้วเกมนี้เกมอะไรอีกล่ะคะเกมนี้คือ Staney Parable นะครับแม่บอกว่าถ่ายเอกสารเยอะจัดกำลังจัดการอยู่นะ อ๋อยาดาใช่ไหมฮะ โอ๊ยไม่ใช่นะฮะสักครู่ขอมาทำไมเนี่ยโอเคไปฮะเรามาเริ่มกันเลยฮะไม่รู้อะไรเลยนะครับ Begin the game ไปครับใครดู1080ได้ไหมฮะผมขอสอบถามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอาการกระตุกไหมหรือว่าอะไรยังไงชัดดีไหมผมจะลองดูเห็นเขาสตรีมกันได้นะฮะผมไม่รู้ว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าแปลว่าอีกนานแม่จะมาสินะโอเคครับผมมาแล้วเดี๋ยวนะฮะ option audio sound quality ปึ๊บ master sing captioning subtitle only โอเค full caption Subtitle นะโอเคขอมีซับหน่อยนะฮะผมจะได้พอแปลออกบ้างโอเคWhat the heck อยู่ๆก็มาอย่างนี้เลยนะฮะคืออะไรคอนโทรลคือย่อทำอะไรได้บ้างตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่าวะ สักครู่นะฮะ audio full caption you can change caption language in stream right click full caption โอเคฮะBegin the game again โอเค รับค่ากองเอกสารเลยนะฮะ เขามาทำอะไร
กดคอนโทรลได้ทำอย่างอื่นไม่ได้ไปฮะ All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. หายกันไปไหนหมดถ้าดูแล้วมึนแบบเกมอัดอ้ำจะเลิกกับอินดี้รอบ3นะครับสวัสดีครับผมหนูเนยก็น่าจะพอเวียนหัวอยู่มั้งนะฮะปิดทำไมเนี่ยเฮ้ย what the heck what the heck อะไร be my Argentine what Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. เปิดไม่ได้อะไร I bet Monday what ไปแล้วฮะอะไรStanley came to a set of 2 open doors. He entered the door on his left. เอาครับช่วยผมหน่อยฮะเราจะไปซ้ายหรือจะไปขวาขอคำตอบหน่อยฮะซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาช่วยกันโหวตฮะโหวตเกมนี้นี่คือมันโคตรจะอินดี้นะฮะซ้ายหรือขวาครับเกมอะไรอย่างน่ะ The Staney Parable นะครับอ่านดูที่ชื่อคลิปนะครับเกมหลอนไหมอ่ะซ้ายเลยไวๆโอเคฮะมี1เสียงมานะครับไปผมจะไปทางซ้ายนะครับเกมไม่หลอนนะครับไม่รู้จะปิดแล้วนะครับเนี่ยคราวนี้คือมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับการเลือกประตูซ้ายมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะไม่ทันแล้วฮะเรามาเจอ Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. How to solve a dispute with coworker? Resent coworker for not supporting you more. โอ้ย things like Azure Everyone is unique ทุกคนมีแบบไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนะฮะ Number of slide on this slide chart and slide Stanley just stood there doing nothing at all. He seems to think I have nothing better to do with my time than to sit around and describe every fascinating little detail of his inability to do anything.This is why Stanley and I are on such good terms. เริ่ม The Boss Appreciation Minute สวัสดีนะครับเกมนี้เกมทลายหัวสมองใช่ฮะ Solving Interpersonal Conflict ความขัดแย้งนะครับแก้ปัญหาความขัดแย้ง Conflict with another What the heck ไปฮะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับตอนนี้สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีไผ่นะฮะสวัสดีหนูรินด้วยเนยเมียกว่านี้เองยินดีค่ะ Tip for not getting fired talk less โอเคฮะอะไรวะ What the heck
ปิดแล้วนะครับเราจะไม่สามารถกลับเข้าไปที่ห้องนั้นได้อีกนะฮะ Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. There was nothing here, no choice to make, no path to follow, just an empty broom closet. No reason to still be here. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Executive Bathroom ห้องอาบน้ำสวัสดีครับผมเกมนี้เหรอเนี่ยสวัสดีนะครับสวัสดีมิวมุทิตานะครับสวัสดีอลิสกาก้านะครับสวัสดีคุณจานะครับผม The Staney Parable นะครับงวยงงนะฮะเกมที่สุดยอดของความอินดี้ไม่มี Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. 2845 นะฮะ Stanley just sat around twiddling his thumbs. Trying, yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. เฮ้ยว่ามันเราทำให้ถูกต้องครับไม่เคยเห็นเกมนี้มาก่อนเกมนี้ออกมาหลายปีแล้วนะครับน่าจะ3 ปีได้แล้วเมียอินดี้แรงกันมากอ้ำไม่ไหวอ้ำจะไหวไหมคะ ดูพี่อัดแห้งในน้ำดูพี่อินดี้งงงออยู่ในออฟฟิศสวัสดีครับผมกิรนานะฮะสวัสดีครับน้ำหวาน Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. What? Stanley walked straight ahead through the large door that My read control Mind facility. Control Facility. เฮ้ยไม่ไปหรอก Escape ฮ่า Although this passageway had the word escape written on it, เราไม่จำเป็นจะต้องเดินไปตามทางที่เขาบอกนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทางไหนนะฮะ The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. ไม่เงินขายจ่ายแค่10,000เกมมันจะเปลี่ยนสถานการณ์ไปเรื่อยๆตามแต่ที่เราเลือกนะครับ to walk forward and willingly confront his death. เฮ้ยเรามาเจอทางอะไรสักอย่างฮะ What ไปดิจบครับงงจบครับ เฮ้ยไม่จบครับมาแล้วครับนี่คือทางเลือกของเราครับโอเคเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเลยเหมือนทำงานในตึกแล้วหลงทางไม่ครับมันคือเกมของทางเลือกครับว่าเราจะเลือกทางไหนครับ
He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. So he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Hey! Stanley. What? Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. ยังฮะเรายังอยู่นะฮะ The Staney Parable. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? ทางนี้ว่าดีความพี่กายค่ะ ถ้ามีอะไรน่ากลัวในจะแบนไม่มีนะฮะ เป็นอย่างนี้ฮะ เป็นนี่ฮะ เราจะกลับมาที่ออฟฟิศเราหรือเปล่า เราจะไปที่ไหนเอ่ยเรามาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? นี่ครับ มีห้องให้เราเลือก Stanley was 1 2 already 3 dead from the moment he hit start. Stanley คอมพิวเตอร์แล้วทำอะไรได้วะเฮ้ยเพื่อน Office Layout อ๋อมีแผนผังบอกออฟฟิศนะฮะ The two door เมื่อกี้นี้นะครับที่เราเลือกซ้ายขวา Flink Cabinet What Office Computer Solitaire แล้วจะเปิดยังไงวะ Employee Data Button Sound 1 2 3อย่างกะเดอะซิมไม่ใช่นะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวมาใช้อารมณ์มากเกมคนแก่เฮ้ย Boss Office เอาอะทำอะไรได้ไหมเนี่ย Exitเหมือนเราอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับตอนนี้สวัสดีครับแคทแคนดี้ อยากจะไปบอกคนสร้างเกมนะฮะเฮ้ยใครรับชมในโหมด 1080 บ้างผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเฮ้ย
เกมไม่อินดี้เขาดูไม่รู้เรื่อง Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Can you see? Can you see how much they need one another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. เห็นบายไหมครับวันนี้เดี๋ยว You อ้ำ can ค่อย still มาดู save ดีกว่า these two. You can stop เวลา the สักกระปุก program before they both fail. กลับมาแล้วนี่ยังกลับมาแล้วเห็นไหม There's no other way to beat this game. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop now, and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let time. ไม่หมุนแต่มันเดินหยุดเอ้าเหรอใช่โดต้าก็ยังดีเอ้ยนี่คือ what เพื่อนฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นเกม is now play เอ้ยมันยังไม่ตายหรือมันตายแล้วภาพไม่เนียนเลยกระตุกกระดุกกระดิกภาพไม่เนียนนะฮะเดี๋ยวนะฮะไหนดูดิอ๋อโอเคฮะเดี๋ยวผมลองปรับอีกทีนะฮะตั้งค่าบิตเรทโอ้โหบิตเรทโอเคเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าคราวนี้จะใช้ได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเกมจะโอเวอร์ไปแล้วฮะ โอ้ย Staney Parable มันเป็นอะไรที่โคตรจะอินดี้นะฮะโอเคเอาใหม่เราจะไม่เชื่อใครแล้ว All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. ไปเล่นเกมต่อดีกว่าพี่อาจจะแซงวินดี้แล้วนะเกิน10คืออะไรฮะ When Stanley came ต to กลง a set of เมื่ two อกี้เราไป open ซ้าย doors, he คราว entered นี้ the เราจะลอง door ไป on ขวา his ดู left. นะฮะ This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. employee เล้าเดี๋ยวเราดูครับว่า employee เล้ามันอยู่ตรงไหนฮะโอเค Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Yes, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paint. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. ไม่ Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Do not lie if you are lying right now stop อย่าหลับนะ What เห็นอะไรไหมเมื่อกี้เห็นอะไรไหมเมื่อกี้เฮ้ยตอนนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ
โอ้ก็ยังเป็นอยู่อ่ะผมจะทำยังไงวะเดี๋ยวผมลองใหม่นะฮะ6,000คีย์เฟรมเดี๋ยวลองดูนะว่ามันยังเป็นอยู่หรือเปล่าโอเคDo not jump from the cargo lift while it's in motion. Penalty for misuse of cargo lift มีเสียค่าปรับด้วยนะฮะLook, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting. Yourself. Now, I'm not asking for me, I'm asking for her. This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself, to put your work aside, to let her back into your life. She's been waiting. Ôi. Tụng nặng mát.ไม่ไหวอ้ำไปวิดน้ำก่อนนะคะ ไม่มีทางให้ไปนะฮะเฮ้ยทางนี้ไปได้โหเนี่ย That's her, Stanley. What? Oh, Stanley, is that you? Hold on, sweetie. Sorry to keep you waiting. I'm just pulling the bread out of the oven. All right. Okay, there we go. All right, now, I want you to come in and tell me all about your day. Gotcha. Oh, come on. Did you actually think you had a loving wife who'd want to commit their life to you? I'm trying to make a point here, Stanley. I'm trying to get you to see something. Come inside. Let me show you what's really going on here. What? This is a very sad story about the death of a man named Stanley. Good morning, please. 427 press R on your keyboard. Stanley is quite a boring fellow. He has a job that demands nothing of him, and every button that he pushes is a reminder of the inconsequential nature of his existence. Hey. No. ไม่ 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 ไม่กด ไม่ ไม่ เอ้ย ไม่ สาบานว่าคน มันไม่ใช่ฮะ Look at him there, pushing buttons,
doing exactly what he's told to do. Now he's pushing a button. Now he's eating lunch. Now he's going home. Now he's coming back to work. One might even feel sorry for him, except that he's chosen this life. ไม่กดมันคือเกมอะไรเหรอคะมันคือเกม Staney Parable ครับ What the heck ไม่ช่วยด้วยทำไงก็ได้ผมไม่อยากกดตามมันแล้วใครก็ได้ช่วยผมทีผมจะต้องทำยังไงผมไม่อยากกด N ผมไม่อยากทำตามคำสั่งมันเป็นเกมผีเหรอ มันไม่ใช่เกมผีครับ But in his mind, he can go on fantastic adventures. From behind his desk, Stanley dreamed of wild expeditions into the unknown, fantastic discoveries. สวัสดีครับแม่สาวน้อย It was wonderful, and each day that he returned to work was a reminder that none of it would ever happen to him. ไม่ไอ้บ้าไม่ดูโอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วยต้องกดใช่ไหมเนี่ย And so he began to fantasize about his own job. First, he imagined that one day while at work, he stepped up from his desk to realize that all of his co-workers, his boss, everyone in the building had suddenly vanished off the face of the earth. ยังไม่กดออกอีก Excited him ยัง terribly. Let's do to spend time with the boys What ไม่เอาshit what So น่ารักไป he ไหม went เนี่ย further. He imagined that he came to 2 open doors and that he could go through either. At last, choice. It barely even mattered what lay behind each door. The mere thought that his decisions would mean something was almost too wonderful to behold. As he wandered through this fantasy world, he began to fill it with many possible paths and destinations. Down one path lay an enormous round room with monitors and mind controls. And down another was a yellow line that weaved in many directions. And down another was a game with a baby. And he called it the Staney Parable. เอ้ยมันต้องไปได้ดิกูไม่อยากอยู่ตรงนี้เพื่อน oh It was such a wonderful fantasy, and so in his head he relived it Chat again, back. and then again, and again, over and over, wishing beyond hope that it would never end, that he might always feel this free. Surely there's an answer down some new path, mustn't there be? Perhaps if he played just one more time. โอ้ไม่ได้รักมันไม่ได้รักมันช่วยกูด้วย What But
But there is no answer. How could there possibly be? In reality, all he's doing is pushing the same buttons he always has. Nothing has changed. The longer he spends here, the more invested he gets, the more he forgets which life is the real one. หงุดหงิดแทนจับตุ๊กตาตก See to go to sleep มา And I'm trying to tell him this, that in this world he can never be anything but an observer, that as long as he remains here, he's slowly killing himself. But he won't listen to me. He won't stop. Here, watch this. Stanley, the next time the screen asks you to push a button, do not do it. Do not do it แล้วมึงจะให้กูทำยังไงวะเพื่อนช่วยบอกกูหน่อยไม่ทำตามมึงแล้วเอ้ยเซฟทำไมไม่เซฟวันนี้ทำอะไรก็ยอมทำเองไม่ยอมได้แล้ว โอเคผมเล่นมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย38 นาทีเดี๋ยวนะผมจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย1,500มันจะเลิกกระตุกปะวะโอเคยอมเสียดายเหอะจะได้จบอีดีดื้อหน้าดู คือตอนนี้กด X ตามมันก็กดไม่ได้แล้วฮะคือมันเป็นเกมแบบนี้นะฮะมันเป็นแบบนี้ฮะ Staney Parable นะฮะ มันเป็นแบบนี้ฮะตอนนี้สิ่งที่ทำได้นะครับคือ yes แล้วก็ begin the game whatโอ้ย All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Okay. ตกใจหมดWhen Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. ไม่ This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. โซดาจะอ้วกกับภาพ มองหัวที่1นะครับไม่ Wow,
ไม่ Yes, ไม่ this ไม่ room. ไม่ But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. ไม่ ไม่ Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. แปลกจังผมว่าคอมผมอาจจะยังศักยภาพไม่ถึง 1080 หรือผมตั้งค่าอะไรไม่ถูกผมไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวผมตั้งค่าใหม่แล้วกันนะเอาแบบปกติแล้วกันเนาะ 1080 คงไม่ไหวว่ะอ๋อผมขออนุญาตหยุดสตรีมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสตรีมต่อ